Unittoortoqannginnissaa anguniarlugu aqqutissarsiortoqarpoq. Selskabi matuneqanngilaq. Ingerlatseqatigiiffik periarfissarsiorpoq pitsaanerusumik ingerlaqqinnissaminut. Ingerlatseqatigiiffiullu naatsorsuutaani kingullerni maajip aallaqqaataani 2013 aprilillu 30 2014-imut atuuttuni takuneqarsinnaavoq ingerlatseqatigiiffik akiliigasuaatissaqanngitsoq. Tassa soorunami akissaqarnissarput pingaartuaannarpoq. Aamma selskabit mikisoralaannguuvoq. Omsætning 3 millioner ila 4 millioner tungaanut. Qalerallit 50 tonsimik 100 tons tungaanut. Aatsaat siullerpaamik 100 tons anguarput. Tassa siorna 14-imi. Taamaattumik aatsaat taakkua naatsorsuuteqarfimmi april 30 kingorna tamakku tamarmik ersissapput. Naatsorsuutinili kingullerni takuneqarsinnaavoq ingerlatseqatigiiffik akileraartarfimmut 1,2 millioner koruuninik akiitsoqartoq. Ila piaaraluni selskabit akiliinaveersaarneq ajorpoq. Akissaqassuseq aallaaviuaannarpoq. Sumiluunniit taamaappoq. Piaaraluta isertugaqanngilluinnaqqissaarpugut, naatsorsuuteqarpugut. Aamma kialluunniit takusinnaavaat taakku. Isertugassaqanngilaq ataatsimilluunniit. Taamaattumik uippallertoqassanngilaq. Ingerlatseqatigiiffimmilu siulittaasup ingerlataq ernumaginngilaa. Ajorpassaanngitsumik ilisimasutut isumaqarfigaara. KNT-llu tassa Kalaallit Nunaanni Tunisassiorfiup pisortarisimasaata nassuerutigaa aningaasatigut ingerlatsineq suli pitsaanerusinnaasoq. Ukioq manna immikkut isigisariaqassaaq, tassa soorunami pisoqarfiuvoq. Taava uanga pisortatut decembarimi tassa tunuarpunga. Taavalu aamma siuniullutigu siulersuisunik taamani siuniorneqarluni KNT suleqateqarluni allanik ingerlaqqeriarnissamik misissorneqassasoq aammalu aningaasaqarnikkut takusarneqarnissaa taanna aamma ilanngullugu suliassaammat aamma taanna suliarineqassasoq.